Laju bak bansa Aceh, karena Islam di Islam. Jadi khab siku. Meunoe Teungku, untuk uroe nyoe, untuk uroe nyoe Teungku-teungku Aceh, meunyoe untuk aksi bela Palestina, barangkapeue geukheun keu Israel, nyan peue bak panggong, peue bak demo, nyan barangkapeue keu Israel, geuteujeuet kheun Teungku ukeue. Bukon. Israel jiôh ideh hana yo. Tapi meunyoe tayue kheun untuk Jawa, han jeuet kheun pakon. Hei, toh saja lôn giti yo. Jeuet lagèe Teungku Wan Takiah ngon Teungku Ahmad Dewi tu. Nyan mantong. Karena jiôh di jeuet kheun Israel. Tapi seandai jih geubela Aceh lagèe geubela Palestina, nyan hana payah latihan hari jak bentuk organisasi GAM. Peue cit mandum rakyat nyang beujuang. Lagèe contoh, sekarang hikayat Perang Sabi awai. 36 thon, watèe pakat ureueng Aceh, pakat beujuang, han item lé ka mangat tajam Belanda, bi sikula, bi pengobatan gratis. Dudoe pakriban cara, geukheun lé Teungku Chik Kuta Kara, Teungku Chik Pantai Geulima, Teungku Chik Pantai Kulu. Geucoklah dari naskah terjemahan daripada Perang Badar, geukarang dalam bahasa Aceh untuk ék seumangat ureueng Aceh keulayi bahwa perang ngon kolonel Belanda adalah kon perang bela nanggroe mantong. Peue cit perang kafé Belanda. Karena apabila hana perang, aneuk cucoe teuh jeuet komunis. Ha, dari sinan ék seumangat rakyat Aceh untuk tem perang lom. Ha, meunan. Baik. Beutôi gurèe, teuma uroe nyoe pun peutrang, mantong keuneuk peutrang. Droe sendiri pih teurimong peurintah bak Jawa, teurimong peutrang ureueng nyan pih. Adik abang dua ka? Tong na peutrang man. Lagèe cerita tadeungoe bahasa nyoe talét transmigrasi nyoe ka ijak lom. Ban nyoe lé transmigrasi droe sendiri teurimong peurintah bak jih. Talét jih lom kon logis that ka? Maka jih geupeugah lé wali nyang bahwa perang Aceh nyoe adalah perang karakter. Perang karakter per generasi. Jadi, transmigrasi nyan Jawa meukawen ngon Aceh segala macam na aneuk cucoe nyoe jih, lama kelamaan bansa Aceh meunyoe na tinggai enteuk lam saboh gampông, meunyoe na tinggai enteuk padub boh keurabeuek sagai. Peurupaten padub boh keurabeuek. Ha, jadi, wilayah Aceh nyoe ka jeuet bagian Indonesia ka kong. Na Aceh 70%, na Aceh lé 20%, na Jawa 80%. Soe nyang beujuang lom, jika Jawa mandum. Nyan nyang maksud wali peugah, ka meukaét-kaét. Ha. Nyan awak droen lanjut yue bah, ilôn teungoh lôn magun teubuk beulaku hana tapu rumoh. Jadi secara lagèe lagèe mah ureueng that nyang mulia. Gak, gak. Secara berketurunan itu. Saboh generasi, dua boh generasi. Ka peunoh ngon Jawa. Aneuk ureueng jih ka meukawen ngon Jawa. Meunyoe awai, hai awai, ureueng poh ayah hai. Lheueh nyan inoe, inoe ka meukawen lé jih. Nyan lom. Beujuang. Nyang na peukong Aceh ngon Aceh geupeukong nyan keuh nyan tu. Nyan na roh cucoe-cucoe Teungku Chik nyang na turi nyan nyang na beudôh tu. Ha, nyang na teupeue sejarah. Walaupun hana geupeugah lam até keudroe, nyang Pancasila han geutunduk. Nyang penting bèk roh lam sumpah lagèe geuchik camat, hana murtad geuh. Meunyo roh sumpah, murtad. Ka lam sumpah deungon Pancasila. Nyang masyarakat biasa hana mubeue. Hana pareksa tauhid nyang lam até hakikat. Hakikat tak pada Allah. Murtad. Nyoe lôn TB Setia Kawan nyoe soe? Hana musu-musu. Peue Bang Tar, eh? Abon, eh? Abon, eh? Oh, that na droeneuh deungab droe. Mungkin tinggal lôn soe. Nyoe droeneuh tinggal neulive. Kan hana, nyoe kan lôn undang lé ureueng nyoe. Jadi lôn peugah bak ureueng nyoe, lôn hana lôn main TikTok. Berarti nyoe lôn Malam nyoe phon agak lôn peugah haba meunoe. Phon markah hantom dan malam singoh kalau tena, malam lusa kalau tena. Tiga saja penerangan. Itu ureueng mantong kaji. Karena apa sih? Lôn tamong nyang pertama meunoe bak gandeng foto Abu Ibrahim ngon foto Hasan Tiro. Jadi, nyoe ka gandeng foto Hasan Tiro ngon foto Abu Ibrahim, berarti ureueng meuho sejarah. Ya, meunan. Jadi, kon foto Hasan Tiro tu. Jadi, jeuet lôn tamong tertarik, karena kalon foto bergandeng dua. Jeuet pak Hasan Tiro ureueng peubuet amanah, wali ureueng po amanah bak Allah. Nyang tu lôn kalon. Ya. Di sebalik tanyoe kon tapeugah haba politik, tapi ateueh nan tapeugah haba sejarah Aceh, memang ka tapeugah sejarah agama, karena Aceh berkait ngon langsung pada agama. Hanjeuet pisah. Darah daging. Tapeugah sejarah Aceh, tapi meunyo hana meukaét ngon sejarah agama nyang kon. Ya. Irun tu, Gurèe. Gurèe. Ya. Ya. Takalon dalam kalangan adat umum uroe nyoe, ureueng Aceh. Hireuen lom, meunoe hireuen lom. Hana treb masa perdamaian 21 thon leubeh kureueng. Hai lôn generasi lahé 90. Masa buet-buet lôn watèe nyan mantong jak-jak sikula, geukheun lé mak. Ka teubiet neuk bawai ka eu sampéng rumoh na tapak ipatu. Leubeh kalau na mak tapak ipatu, tapak ipatu peue nyan mak, tatanyong bak mak. Hai tapak ipatu ipai geukheun. Ban bèk ôk meudamé, damé uroe nyoe ka hanjeuet kheun ipai lé, kiban lé utak. Nyoe ka gata tapeugah haba meunan. Ya, betul. Nyan kalau tapeugah kisah, tapak ipatu nyan jibloh bak takue, jikoh boh, geupajoh mama, jiok, jikeue, macam model kejadian. Ya. Betul. Nyan takalon lom meunoe. Takalon bacut teuk bak peujuang jameun. Watèe na ureueng peuet droe geumusom lam lampôh soe. Geumusom lam lampôh soe. Hai nyak bèk kameu'en inan bak lampôh, bèk kajak lampôh jih nyan icok lé GPK tu. Kon yo dah yo. Takira peue GPK? Watèe ka rayeuk, rupa jih ureueng musom lam uteuen nyan baru tateupeue bahwa nyang keu nyan peujuang. Nyang peuet droe lam uteuen, nyang plueng-plueng lam uteuen nyan. Nyan keu droen beurah cit. Kan tateupeue bahwa mereka peujuang mereka yo tu. Kok ureueng. Nyan keuh, watèe, sabab meunoe lé kunilai göt ureueng ataupun brok ureueng bagi lôn, deungon pandangan mata, ureueng nyang hana balah jasa nyan keuh nyang paleng brok. Sabab balah jasa nyoe bermacam-macam cara jeuet geubalah kan. Maupun deungon lisan, maupun deungon perbuatan, geubina keumampuan kan. Nyoe nyang hireuen lôn, ka hanjeuet kheun ipai lé. Jeuet hanjeuet takheun ipai, ibi peudong lé Allah sesuai kesatuan ureueng nyoe, nyoe hak kah Aceh, cok aju kah. Sabab kon lebih tinggi Aceh ka peudong. Jadi ureueng Aceh hana geumumat meunoe nyang bahwa tanyoe saba ngon Allah Taala nyan hana batas. Ubé geupeujok ujian lé Allah nyan memang harôh tasaba. Takdir Allah. Meunyoe hana tateurimong ngon ikhlas, berarti tanyoe ka tamuprang deungon takdir Allah. Tapi meunyoe saba ngon manusia, nyan na batas. Di saat ikheun geutanyoe, tanyoe payah balah kheun. Pakon? Meunyoe tanyoe hana tabalah kheun, watèe hana tasaba lé, Rasulullah hana geujak muprang. Watèe mita ureueng Islam teungoh seumayang jak poh lé Yahudi, ka keuh geusaba mantong. Hana geujak treun lam prang. Nyoe meunan cit. Ka keuh meujajah Jawa, ka keuh tajajah aju. Ijajah, tateun jajah aju. Ya, meunan. Jadi, inoe ureueng Aceh ka laén beutôi droe. Ka keuh saba-saba sajan Jawa. Ha, meunyoe saba ngon manusia hana batas, ka keuh Rasulullah hana payah geujak treun di lam prang. Ka keuh geusaba-saba aju, tèe-tèe mita ureueng Islam teungoh seumayang ipoh lé Yahudi. Kita kheun lé Allah, "Angkat pedangmu, ya Rasulullah." Geutreun lam prang. Hana geujak saba lé Allah Taala. Ya, meunan. Jadi, uroe nyoe tanyoe harôh sira beulajar dari iman ureueng Palestina. Pakriban iman ureueng Palestina? Pakriban iprang porak-poranda nyoe jih nyang taeu tanyoe sayang teuh aneuk miet. Tapi makin ramé, makin le asoe syeuruga. Ha, tapi nyang menyerah han. Tapi ureueng Aceh, ketika MoU, Taliban Aceh kan. Namun jih nyan ék nan iman tanyoe. Maka jih apabila geujok pih merdeka saat nyoe, berarti ureuëng Aceh hana siap cit lom. Ha, hana siap cit lom. Nyang keuh nyoe deungon iduek lagée nyoe jeuet takalon bahwa pakon hana geubri lom lé Allah. Ha, jadi hana siap lom ureuëng Aceh. Nyang na karu sere-sere droe. Nah, jadi gohlom saat watée geubri, gohlom pada teumpat jih, gohlom na nyang pimpin, nyang ék pimpin Aceh. Nah, di barang nyan na. Kenapa? Memang jameun kon ka Aceh merdeka. Sigohlom Indonesia merdeka, ka merdeka Aceh. Tiban hana. Barang na. Cuma nyoe, lheueh jak meusaboh. Nuntut hak keulayi. Meudong keulayi dalam syarat. Bék tulak Pancasila. Di awak Jawa, yoi. Apabila ngon Islam até teudong Aceh, jadi provinsi laén pun akan diikot teuk lagée Aceh. Cukup yoi. Dudoe Indonesia ka deuh. Ha, nyang peureulée peugah apa? Nyang peureulée peugah, ha, di saat Allah memang meubri bala keuneuk peumerdeka Aceh, siat saja. Ha, geupeulham bumoe Jawa. Tinggai Aceh. Geupeulham Israel, tinggai Palestina. Ha. Siat saja. Ha. Cuma nyoe, saat nyoe hana geubri lé, ék na perjuangan ureuëng Palestina untuk bela agama. Nyang neuk kalon lé Allah. Meunan cit Aceh, ék na perjuangan berusaha untuk geubela hak Aceh nanggroe para wali untuk peudong syariat Allah. Ék na niet. Tiep-tiep runtuh keudroe Indonesia. Makanya nanggroe-nanggroe akhé zaman adalah Amerika hana lé, Indonesia hana lé, sapeue. Nyang na peue? Nyang na Palestina, Suriah, Yaman, lhée boh. Ha, keunan meusaho mandum. Ha. Jawa hana lé. Ka abéh mandum. Na masa droe. Ha, teumé eu, teumé eu lé aneuk cucoe. Ha. Jadi tugas tanyoe walaupun nanggroe ka imat lé kaum nyang ingkar, tugas tanyoe jinoe, ék maséng-maséng aneuk tanyoe mantong taturi sejarah Aceh ka jeuet. Ék teupeue pendidikan Aceh, bék hai teupeue sama sekali. Tapi bék sejarah nyang ka icok sejarah Aceh ipeuduek yub Indonesia. Karena sejarah Aceh uroe nyoe na aneuk mahasiswa keunong beasiswa jak belajar keudeh u Belanda. Ha, baca buku sejarah Aceh nyang ipo lé Sok Ranye di Museum Belanda. Ha, 10 droe ureuëng baca, iwoe Aceh karang buku, 10 droe ureuëng, 10 droe versi. Ka laén-laén. Nyan hai taproh, hai tameudawa. Ka laén-laén. Teutap woe keumbali peue? Lagée tapeugah nyoe, sejarah Aceh nyang geukeubah lé Indatu na buku jameun bak Abu Ibrahim. Abu Ibrahim geupeuleumah buku nyan bak Hasan Tiro, geubaca lé Hasan Tiro. Maka jih nyan na ureuëng tanyong, "Soe gurée Hasan Tiro sehingga geuteupeue sejarah masa indatu?" Ha, nyang keu Abu Ibrahim Waila. Meunoe gurée. Ai, peungalaman kamoe generasi na meuteumé kalon nyan na lengkap thon-thon 2000 gabuek kah? Walaupun ka beulaku sejarah hati nyang lom. Tapi jih, tingkat IPAI nyan nyang jak-jak ureuëng nyoe di Aceh inoe, nyang tugaih-tugaih inoe di Aceh, ureuëng nyang rampok tanoh-tanoh Aceh. Nyan bék takheun bapak, karena toe that mantong sejarah, na kuburan jih tatunyok. Memang layak mantong takheun IPAI keu jih. Jadi bék na bahasa bapak lah, ataupun TNI lah. Nyan bék tapeugah that ka u likot. Kamoe meunonton droe sendiri ayah nyang peugah bak kamoe, ka ngieng dapat batu ikot. Ya, ya. Nyan bukti mantong na kuburan jih inoe. Dan kuburan bangsa tanyoe nyang geulawan IPAI nyan. Jadi bék na bahasa nyoe peuturi bak generasi, hanjeuet kheun lé IPAI ngon PKH BU, BLT BU. Inti jih meunoe na. Lôn peugah ju nyoe seulapeh kah? Lôn peugah ju nyoe seulapeh. Ya namun jih, lôn udeb saat nyoe di sebalik untuk imta siki badan. Jadi namun jih lôn kalon sagai Na masa di saat ureuëng Aceh masa geupeubuet syariat peue nyang geupeubuet meulanggar Pancasila, hanjeuet peubuet, geumita raseuki, hanjeuet sikah, hanjeuet, hanjeuet. Di saat nyan keuh lôn kalon, di saat geutumpang ulée ureuëng Aceh meunyoe meunan sapeue hanjeuet tapeubuet lé Aceh, paih tabeuruntak tapeujuang keulayi. Nyang keu nyan nyang lôn preh-preh. Ha, kon ata lôn peugah nyoe nyang peureulée. Nyang lôn preh nyang keuh pajan ureuëng Aceh nyang hana payah ureuëng pakat, bak ureuëng nyang ka deuk jih pih. Nyoe meunan payah tapeujuang lom, bak ureuëng jih pih meunan cit. Nyoe tapakat ureuëng, ha, tapakat. Istilah bahasa jih hana pat peugah sapeue lé gurée. Hana. Nyoe masa jameun geukheun Aceh ka pungo. Ha, jadi na masa peue masa teumé bak masa tanyoe takalon ureuëng Aceh deuk keulayi. Baru carông. Dari pandangan ileumèe nyang droen teupeu, arti jih, meunyoe bahasa dan peugah uroe nyoe, meusti lagée kondisi uroe nyoe lôn pribadi tapeugah putra lanjut lôn peubuet nyang bék menyimpang daripada hukum negara geutanyoe. Meusti uroe nyoe, ulée hana meuri, lé iku hana meuri. Sedangkan deungon bahasa peugah perjuangan Aceh harus na jamaah. Tapi, selaku kamoe nyang generasi uroe nyoe, sejarah ka tateupeue nyan ipai. Jadi tacok sikap tasambong ipai nyan tatimbak lom ju kiban tanyoe. Na kira daripada teunambong daripada jihad cit. Ini beutrang gurée. Jihad, Teungku. Nyan secara mutlak lôn jaweueb jihad. Kecuali neucok fatwa baru lé nyoe, nyan ka sesama muslim. Kon ata kutamong jinoe, sabab ilôn sigoe geukheun ipai, pane mungken lôn jak balek TNI. Arti jih awai jihad uroe nyoe pane na kureueng. Meunyoe ta fatwa jinoe Jawa nyan, nyan hanjeuet, sesama muslim. Karena Jawa na, jadi hanjeuet taprang. Meunyoe fatwa di awai, haleue darah. Penjajah. Angku, nyang teutimba tanyoe kon TNI tapeugah. Ma meuteugèe-gèe ngon wilayah lôn meuteulabu. Uman Jenderal Durian ka timbak ipai lôn hana kupeugah timbak TNI. Meunyoe TNI fatwa uroe nyoe ka. Ataupun bapak. Ilôn ipai kutimbak. Sabab geupeugah lé mak nyan ipai baru jih. Nyang tu. Nah, pada teuntèe tanyoe jinoe lagèe ureueng peugah lôn sendiri, ateueh göt lôn meukat, lôn sewa 7 juta lom sithon. Mangka meunyoe kan? Ya, ya, ya. Hai tanyoe meunoe, meunyoe hana sosok bi penerangan di salah bahasa walaupun hana musoh raja, meunyoe ban neupeubuet tingkat penerangan nyang mantong ka sahih, takira ayo ka musoh raja ke? Ka musoh menasihat. Toh likot, likot keudeh kan, tidak jih. Tujuan tameudeb, uroe nyoe beujeuet tameumaté, dak maté, tidak jih beujeuet. Keu seujarah bagi aneuk droe dilèe tapeugah keu gob. Ya, ya. Inti jih ateueh nan maksud jih, darah tanyoe, peugah. Bèk lé tapeugah pemikiran. Pemikiran bisa bolak-balik. Darah tanyoe meunyoe mantong saboh darah Aceh untuk berjuang, nyan mangat. Tapi meunyoe darah keu darah Aceh, tapi cuma pemikiran sagai, jadi ka keuh peugah-peugah sejarah, debat-debat, segala macam. Jadi otomatis nyan hana putôh-putôh meunyoe sejarah Aceh. Cuma nyoe sejarah Aceh peugah sikilah untuk teupeue sagai. Nyang namun jih untuk mangat taturi musoh untuk gerak bu. Nyang kon peugah sejarah, na lhèe thon, ma lhèe thon na peugah sejarah, ke. Meunyoe sejarah siat takana. Nyang keu meunoe, nyoe dalam kalangan umum masyarakat, dong generasi uroe nyoe na tadeungoe bahasa. Hai adohai perjuangan Aceh nyoe, itanyoe na jamaah, arti jih kon atra pribadi, kon atra kelompok, kon atra organisasi. Seutôt kamoe uroe nyoe jamaah-jamaah nyan. Watèe meudeungoe ceuramah-ceuramah laén, peugah teuperbandingan, paji kelompok gobnyan nyang tapike bukan jamaah. Arti jih, meunyoe hana meuteumong jamaah nyan, nyoe ka hék seutôt, tadong droe laju sidroe laju keudeh, tatumbok laju keudeh. Sigoe kheun ipai, na dua goe, tai pai ka. Na trok roh dalam jamaah dia jihad. Roh Teungku, cuma di Aceh nyoe bunoe nyoe hana ho ka ayah nyang seubeuna jih geuduek, sedangkan duek hanjeuet kosong. Walaupun na ayah nyoe hanjeuet geuduek kan. Ya. Lagèe gèt dunia ayu bahasa jih tapeugah lagèe nyan, beutôi na roh teumasuk jihad. Jihad Teungku. Karena meunoe Teungku kan. Di Aceh nyoe meunoe na lôn wét bahwa lhèe sagoe lhèe boh titik na para wali, na aulia droe Allah. Jadi ureueng nyan beutôb lam kasat mata tanyoe. Meunyoe tapeugah meuseujid Teungku Chik Awe Geutah na geuéh ka lam kubu bak alam barzakh 800 thon, nyan bak tanyoe hitong. Namun jih padahai barô sigoe rateb sagai. Nyan sidub ban mantong. Jadi mak masa akhé jameun singoh, ureuëng nyan akan nampak keulayi lagée nyan, deuh keulayi di likot Imam Mahdi, prang dajeue. Ha, keu ulama saat nyoe. Nyang keuh ureuëng nyang ka gantoe alam nyan, nyang keuh nyan teuntra Imam Mahdi singoh, dak nyang baiat Imam Mahdi pih, keu ulama saat nyoe. Ureuëng nyan cit. Ya, maka jih ureuëng dari Arab, pakon dari Arab geubeudôh le kubu nyoe Aceh. Ha. Dari Arab ka jeuet keu ulama, ka jeuet keu syekh, dudoe ka na makam nyoe di Aceh. Ha. Nyan na hikmah Allah mandum. Ha, na hikmah Allah mandum. Meunyoe geupeugah ureuëng nyan lé Allah, ya kan? Na masa, ceng. Enak, beugutoi, beugutoi jih. Kenapa ragu ni? Namun tanyoe apa? Tanyoe tetap itie. Ha, itie nyang bahwa meudeungkong tungkat bak Allah. Ha, bék meutungkat lagée, ha. Nah, ji, nyoe ureuëng laén nyang peugah aju meunyoe tauhid ureuëng Aceh, ka meusurok aki lam tuha siblah. Ha, meutungkat bak Allah Taala meulakée keu bak Iblih. Ha, hai kiban meulakée bak Iblih. Tingkat saboh rak meukat bak aki limong ka mita peularéh. Nan tauhid ureuëng Aceh. Man geubi meurdeka lé Allah. Ha, na tingkat peudong dayah mantong ka peugah proposal bak pemerintah. Sedangkan wasiet daripada Gurée Teungku Chik, mandum aneuk murid teutap geuwasiet, woe peudong balée ubé sanggob nyang bék mita seudeukah. Sanggob 2 boh balée, keu 2 boh balée peudong, nyang bék mita seudeukah. Ha, nah. Ikam. Don di Jawa nyang hana po atra inoe di Aceh dum tanoh, sedangkan tanyoe ureuëng Aceh nyang po atra uroe nyoe ka langgot meukat ya. Dikhem keudroe boh ilong. Oh. Meunoe dikhem ku. Berjuang. Meunoe dikhem ku, gurée. Ilong, dalam thon 2000 na korban abang saboh. Arti jih tapeugah. Aneuk meuti-meuti tanoh lom ilong, mantong kuduek, nyang tuan sila bata tapeugah salam po atra. Keumukat, biar dengkot, bayeue 7 juta, kalau péng harian dan lain sebagainya jih kan, sabab ramai perampok menurut nyan juga. Ya. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang na power tapeugah bahasa, tapeugah uroe nyoe, setidak jih ka ék geupeusalamat, meudeh setidak jih geusah-sah rela ka? Ya. Nyoe pih hana. Ibarat takheun lagée teunggok teuiem keudroe geuluem keudroe. Padahai na bansa nyang wéh-wéh uroe nyoe ka ék peulaén. Untuk mereda-redakan beban mantong deungon lisan-lisan geupeutrang ka leupie até-até bacut ka. Ya. Nyan pitan. Ya. Ya, ya. Nah, lagée nyoe meuteunyoe keu cukôp leupie dalam rum tabandeng-bandeng. Jadi ureuëng Aceh, ureuëng Aceh selagi mantong ka leupie ka. Nyoe kan bukti ureuëng nyoe malam nyoe ka meusaboh keu Allah. Nyoe ka meusaboh tanyoe. Itu ureuëng Aceh nyang mantong. Meunoe mantong, ureuëng Aceh selagi mantong oh mangat sajan Jawa. Ka keu lagée nyoe laju. Oh, hai lé lagée nyoe sajan Jawa tapi. Ha, berjuang. Ya, meunan. Nyan lah kan inti jih. Pajan sadar ureuëng Aceh, karena judul jih kan sadarlah umatmu. Ha, berarti sama dengan judul jih sadarlah wahai bangsa Aceh, sadar pakiban. Ha, keu sadar untuk ideologi tanyoe nyang ka cuci ulée lé partai-partai untuk piléh kroni-kroni, teken kontrak treb 5 thon, inoe beutabalek. Untuk peue? Untuk tanyoe, untuk hak droe teuh, karena nyang beurhak udeb di bumoe Aceh adalah ureuëng Aceh. Kon Jawa beuna tanoh inoe Aceh. Nyang hak udeb daerah Jawa, Jawa. Nyang hak udeb di daerah Padang, Padang. Ha, bék le mayoritas. Dok ka Jawa inoe manök cuco lahan bibit raya. Sithon wagoe panen. Ureuëng Aceh tinggai di parék, preh awak panen, mita hari-hari. Siuroe pajoh. Maka lagée nyan sabé. Ya. Berarti nyang teumé nikmat, nyang teumé nikmat nyang keuh keluarga bangsawan agai, keluarga bupati, keluarga raja gubernur, keluarga bangsawan. Ha. Rakyat jelata, rakyat jelata lagèe tanyoe. Hana rôh lam tokoh ulama tanyoe. Hana rôh lam tokoh-tokoh jih. Ha. Rakyat jelata. Jadi, adak nyang berontak pun tetap rakyat. Hana ijak peugawée berontak, hana ijak ureuëng kaya berontak, tetap ureuëng deuk. Ya, meunan. Tetap ureuëng deuk. Adak ukeue tetap ureuëng deuk, awai ureuëng deuk cit. Ureuëng gasien. Ya, dan tujoe Teungku Chik, nyang keu tujoe Teungku Chik, walaupun ureuëng gasien. Ha, lagèe Cina gasien cit, pane tem maju iduek sagai Aceh, tapi Cina. Ha, tem cit. Ya, meunan. Ya, betul. Ya, betul. Berarti peukara Aceh nyang keu nyan inti jih. Berarti untuk prang, payah prang ceumbok ilèe keulayi. Yo, gua. Payah prang ceumbok ilèe keulayi. Nyan ilôn teupakat gurèe lagèe ureueng peugah. Pak, hék, tadiong keuleumbu ikat jamok silom. Cuma watèe awai meunyoe geuprang ceumbok geupimpin lé ulama, geuprang umara nyang dalem. Jinoe watèe taprang ceumbok, taprang peumimpin nyang dalem, ha, rakyat nyang beudôh, ban tabeudôh rakyat, di ulama pih ka sajan ureueng kaya, ka sajan peumimpin, jadi kon brôk that deuh masyarakat iprang ulama. Ya, meunan beda jih. Jatah jih nyang beudôh ulama jak rakyat, kana peumimpin hana dek. Jameun. Jinoe bang beureutak lé masyarakat, ulama ka sajan ureueng kaya. Nyang deuh brôk masyarakat, jak prang ulama. Ha, cuma na cit sidroe dua droe ulama nyang geusöm lé Allah, yaitu cuco-cuco Teungku Chik, tapi hana jabatan keu peumimpin dayah. Ha, ka keuh nyang jaweueb blang droe. Ha. Geusöm keuturonan droe, han geupeugah droe, cuco Teungku Chik, han geupeugah. Nanggroe deungon himat lé gob. Pane geupeugah. Ha. Peue habéh keuh? Ada-ada walaupun untuk tuha ada bak dia. Nyoe lakèe meu'ah cit Teungku, karena lôn seubeuna jih malam nyoe lôn jamé, man nyoe ka le lôn peugah haba. Lôn ya aneuk miet lamkawan ureueng droeneuh. Ha, lakèe meu'ah cit bak ureueng droeneuh. Cuma lôn hana lôn meu'en TikTok, cuma nyoe ban lôn maksiat. Angkeuh seulama lôn na TikTok, nyang keuh nyoe malam nyoe baru lôn ék sigoe. Deungon izin Allah. Ha. Reuka hana galak cit lôn, lôn peugah bah-bah nyoe. Ha. Hai, kamoe ingin meurunoe cit gurèe teulapeh kan? Kadang na ka tuwoe teuh, saban-saban tameurunoe ka meunan kan? Bèk neuhôi gurèe cit, bèk neuhôi gurèe karena bukan. Nyoe peuneumé gurèe nyan lagèe rubah bau ateueh teuh dua bak geuhon that. Karena lôn mantong murit cit. Ya, ya. Geuhon that, peuneumé gurèe geuhon. Kiban Teungku Abu, sehat? Bèk neupeugah sidroe Teungku Gurèe, neulakèe tulông bak kamoe. Tagulam bibi tapo, hanjeuet meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keu lagèe lôn peugah meunoe. Mantong lôn deungoe ngon Allah sehat. Nyang mulia. Jroh, jroh, jroh. Teungku Abe. Jroh. Teungku Abe. Lanjut. Lanjut dulu, Yang Mulia. Ya. Lanjut ureueng droeneuh bacut apo. Ku Zainal, alhamdulillah. Bereh. Iro kau nak kudoh lanjut, sabab iro kau jinoe kan di bahasa pendidikan nyang kupreh-preh. Peubuet bah nak kudoh peubuet. Dak na ureueng peurunoe ka kuat peubuet ju. Nyoe iro ku, hai putra man. Tiep malam hon dan tajak meunyoe rak di media sosial, apalagi jinoe na luwa media sosial pada duek-duek muka boh dia mina awak peugah kan. Tujoh boh nuduek, ketua ulama Aceh nyang peugöt. Mau ureueng nyang peureulèe nyang peubuet sagai. Meunyoe peubuet meunoe, kalau geupraktek secara teori lé ayah. Di sigohlom tanyoe na keukuatan nyang secara lahiriah, jeuet tapeubuet secara batiniah. Hai pakriban. Watèe takheun prang Iblih na dua macam, na nyang bak taduek lé seumayang meutuita itieu dan meulakèe bak Allah. Ubé na sihé ya Allah dan beureukat ayat droeneuh nyoe seulaweuet pangulée. Beuhanco sihé ya Allah. Beuhanco Iblih. Ha, nyan ka taniet, ka takasat. Saboh teuk na nyang taprang Iblih nyang tajak bak teumpat-teumpat peubuet maksiet taprang nyang di macam. Jadi seulagi tanyoe gohlom na keukuatan untuk tagrak, taprang lagée nyang secara lahiriah droeneuh peugah nyoe neujak poh sipa-i, neutimbak secara lahiriah, nyoe maté syahid. Jadi saat nyoe teungoh hana nyang ureuëng peumimpin Aceh nyang beudôh, yaitu Teungku, peue kheun, lagée Teungku Zainal Muda kheun. Jadi, otomatis tanyoe ka kheueh seura tameudoa, tameulakée, "Ya Allah, neupeuhanco, ya Allah, peumimpin nyang zalim di Aceh." Na doa sabe lam até, nyan pun geudeungoe lé Allah. Beureukat doa-doa yatim, para syuhada. Beureukat doa para aulia nyang meunan. Nyang bék secara lahiriah gohlom tagrak, tapi bak até lé-lé seumayang, adoe bak taduek-taduek tinggai keu Aceh tanyoe pih hana tapeubuet deungon secara doa meunan. Nyoe bak lôn lé seulapeh. Tu, tu beuna. Hai, mungkin lagée deungon tameudoa, tameulakée Allah meupeulahé, ya Allah, peumimpin untuk nyang dai keu untuk Aceh. Di saat nyan lah geukabulkan lé Allah, hana mupat ka lahé sidroe peumimpin. Yaitu Teungku Balia Muda, Muda Balia. Ka na keulai. Engkeu lagée ureuëng peugah gurée kon, hai tameudoa, sabe tameudoa, tameulakée bak Allah. Ilôn nyang deungkat keu meulakée meudoa, "Ya Allah, hai Tuhanku, 21 thon ka damé Aceh, ureuëng Aceh bék geukheun ipa-i, bék geukheun TNI ataupun bapak, beu ipa-i cit mantong, ya Allah." Ya, ya. Bék jiôh dah sabab lôn nyan na kukalon, peue kupeugah atra hana kukalon. Tingkat beugeutengkheun ipa-i mantong nyan nyang poh ureuëng Aceh, nyang reuloh agama ureuëng Aceh, nyang cok hareuta ureuëng Aceh mantong. Nyang ka jroh bak lôn nyan mantong kumeulakée. Nyang namun 21 thon nyoe tameulakée-lakée. Arti jih, seucara adat uroe nyoe hana tindakan sapeue, sang hana sifeuet jera, meunyoe tapeugah mantong lagée tanyoe peugah bak aneuk, teugagoh rot pipi sang. Nyoe meunan gurée? Nyo, nyo, tu. Ya, baik. Allah Rabbi. La haula wala quwwata. Tong peugah lé gurée, ka panyang cerita jinoe. Di aneuk syuhada pih ka iboh aneuk syuhada dalam konteks KPA di bawah NKRI, uroe nyoe 100 ribée péng siuroe wék-wék bak jalan pih ka jitem kok. Padahai meunyoe itanyong bak ureuëng laén nyang di luwa konteks NKRI, ayah jih koh daku beureujeubuk jih lam ka. Nyoe meunan gurée. Kiban, Teungku? Ai, maksud lôn peugah lagée aneuk syuhada uroe nyoe. Nyoe kan di bawah undang-undang 1945 aneuk syuhada uroe Aceh seulama damé ka. Ya. Arti jih, péng hana ibi 50 ribée, kadang minggu keu na buet dang-dang meujalan jok péng 100. Keurija bak awaknyan. Tapi meunyoe jicari tahu nyang bahwa sejarah seubeuna jih, nyang bi péng 100 nyan keuh nyan awak koh takue ayah jih jeuet keu syuhada. Peue takeurija bak ureuëng poh ayah teuh. Ya, ya. Nah, berarti ureuëng Aceh, cik lam ureuëng Aceh na siat, na sadar siat nyang keuh watée di saat na geubi penerangan lé wali, lheueh nyan ka tuwoe. Dan ureuëng nyang peutuwoe sejarah nyan pih keu aneuk cucoe pih ureuëng nyang sajan wali kan. Meunyoe nyang yub wali nyoe lheueh damé maken jipeugah sejarah seubeuna jih lagée jiteupeue bak wali, meutamah sadar aneuk ureuëng Aceh. Justru itôb sejarah nyan lé awaknyan. Kon lé Jawa tôb, awaknyan nyang tôb. Tôb nyan awak meulamiet bak Jawa lah leubeh kureueng gurée. Ya, berarti meunyoe jameun di saat ureuëng nyan ureuëng Aceh, dudoe ka idong rot peunjajah, nyan peungkhianat, wajéb prang. Cuma jinoe peungkhianat jinoe ipiléh lom, ipeuék lom, diangkat lom lé ureuëng Aceh. Hana iprang, nyan beda jih. Nyan beda jih sagai. Nyan sidub ka kuncup seumangat ureuëng Aceh. Ha, meunyoe awai, peungkhianat nyang dong rot Jawa, oh, rot Belanda, walaupun gobnyan tokoh ulama awai, haleue darah ulama nyan kareuna ka jeuet peungkhianat dong rot Belanda. Jinoe dasar peujuang, Ka idong rot pengkhianat, mantong hôi pang sagoe, pang lima, pang nyoe, pang jéh. Padahai pengkhianat. Soe nyang peurayeuk nyang hôi? Aneuk buah droe cit. Ha. Jadi dari sinan, takalon teuk. Tapiléh pengkhianat inoe. Geupeusijuek lom. Sigohlom ék teumeucue geupeusijuek lom lé Teungku. Ha, mungkin nyoe pancuri manok, pancuri jéh hana payah peusijuek lé. Ha, nyoe pancuri péng aneuk yatim. Ha, péng korban konflik, sigohlom ék geupeusijuek lom lé Teungku. Geujak sie leumo-leumo bak kuburan Teungku Chik. Ha. Geupeusijuek ka geuteupeue pancuri, geupeusijuek. Ha, padahai pengkhianat. Ilôn gurèe ka. Kadang-kadang lam doa, doa lagèe biasa, kadang sigoe-goe enteuk jeuet taboh racun-racun tikoh lam bu rien, sabab awak nyoe pajoh bu rien jih kan. Ni mungkin pajoh bu teuleubeh. Bukan, kan, lah. Nyan kiban lé. Ha, kiban tapeugah lam lôn kon. Nyang ka tanyoe tapeugah. Beutôi, kon bèk gara-gara deungoe balon droeneuh singoh nyan. Ha, buet ju droeneuh. Nyoe bèk lé taneuk peugah haba droen, meuhaba ureueng dalam konteks NKRI memang geupeugah keubeunaran walaupun buet meuharam jadah. Beutôi. Intinya teunama beutôi bak bahasa wajéb peubuet kah? Wajéb cok kah? Ada ketimbang hana buet, setidak jih. Pane na lé taboh na lingong lam glah kupi ni, dia apa, apa saya kira meudu peuet kan? Kan mudah nyang 1000 sagai 7 boh KK maté ureueng. Ya. Mana nyang peureulèe taneuk peugah, putra nyang peureulèe jamaah, setidak jih enteuk item tanggong daripada aneuk peurumoh, kon tanggong bu ngon keut. Beumeuho jak. Ya, namun jih kan, watèe ka almarhum partai pengkhianat-pengkhianat nyan, nyoe kan per generasi. Betul, ya, Pak Karya, Malik Mahmud ka tuha, ka meuninggai nyoe. Oleh masa Muzakir Manaf, tuju awak nyang partai-partai jeuet bupati gubernur singoh, 10 thôn keue ka almarhum cit. Dudoe nyang ék nyan singoh ka tinggai pang-pang sagoe ék. 10 thôn. Awaknyan nyang ijo. Awaknyan nyang jamin, awaknyan teken damé, awaknyan harus jaga keudamaian. Soe-soe na berontak lom di Aceh. Jadi harus beudôh awaknyan. Geupike lôn meunoe gurèe, hai, walaupun secara, geupike lôn meunoe gurèe, secara hakikat, walaupun nyan maté nyan droe geukheun palée di Allah. Ya, namun secara adat tapeujak bacut di geutanyoe ngon lingong. Geupike meunan. Secara adat, Teungku, secara adat jeuet. Meuseu lam grup nyoe padub droe na. Tapi tanyoe kan hana itikeuet lagèe indatu teuh awai. Lam grup nyoe meuseu 10 teuh. Ureueng awai geutinggai aneuk, geutinggai rumoh geuh, grup geuék man 10 geuh keudeh, u Gliek Alimon. Man 10. Geuteupeue lé ureueng Aceh nyang bahwa na 10 droe ureueng ka beujuang ideh di Gliek Alimon. Tiban goyang Indonesia. Laén meuikot laju hana payah pakat. Jadi meunyoe tapreh ban kana 1000 droe barô, ék kon, Teungku. Kiban cit? 10 droe nyan lagèe umpama tujoh droe aulia nyang plueng dari Raja Dalem lam guha. Hak ék ikot tujoh droe. Ka keuh plueng tujoh droe. Nyoe lagèe nyan cit, ureueng 10 nyan hak ék ikot. Ka keuh watèe geujak nyan, kisah Teungku Uma, seupupu Hasan Tiro, watèe disaat lé proklamator, óh lheueh nyan geuwoe jak saweue aneuk miet, dudoe geubalek lom. Lheueh geubalek lom watèe disaat geuceurita bak Hasan Tiro, kiban keuadaan rumoh. Pane na wali, paih lôn woe nyoe, rupa jih Aneuk lôn ngon peurumoh lôn ka ibaréh idéh ikeue rumoh. Man dudoe? Dudoe yue teubiet lôn hai tembak aneuk ngon peurumoh. Teuingat lôn. Dalam peujuangan nyoe, lôn ka lôn sumpah. Jadi ka kheueh lôn plueng laju. Lôn jak meurumpok ngon droeneuh saja ureueng droeneuh. Man pih kiban peurumoh lôn ngon aneuk lôn hom idéh. Geukheun lé Teungku Uma. Ha, na sanggob tanyoe lagèe nyan. Saboh teuk ureueng Kumandan Jong. Awai syahid cit ureueng Siploh. Di saat ka iteumé gobnyan, barô padub uroe proklamator, dudoe imé gobnyan, iyue peuleumah kem wali, ukuran 200 meter teuk saboh lapangan bola inan kem wali. Teuingat gobnyan inan, nyoe meunyoe apabila kupeutunyok kem wali, hana soe teruskan peujuangan. Berarti leubeh gèt kupeugèt peurlawanan inoe, leubeh gèt syahid lôn ketimbang syahid wali, hana soe teruskan peujuangan. Jadi, geupeugèt peurlawanan inoe, itembak, bai tembak, beureutoh beudé geuteupeue wali. Geuplueng laju wali lolos. Nyan ureueng awai. Nah, ma sanggob tanyoe lagèe nyan? Nah, mungkin gohlom na nyang sanggob di Aceh. Ureueng baroesa timbak Teungku Abdullah, anggota jih udép jinoe. Gimana? Ureueng baroesa watèe jipoh Teungku Abdullah Syafi'i, anggota penjaga jih udép jinoe. Nyo. Udép jinoe. Udép jinoe. Hai, saboh meja lé bajèe bu kan? Nyang keu nyan, padahai perjanjian komitmen, tugaih tanyoe rakyat jaga ayah kan, tugaih aneuk kah? Lamon jih hana peue susah, Teungku. Hana peue susah. Ureueng syuhada nyang ka geuwoe bak Allah. Amin. Lé ureueng nyang udép di Aceh, uroe nyoe sabe kirém doa tiep hul. Kirém doa keu pahala keu ureueng syuhada. Sabe kirém doa. Ureueng nyang mantong udép, nyang mantong udép saat nyoe nyang pengkhianat, tiep uroe icaci, seulama udép mantong icaci, nyan keunong balasan lé Allah. Inan mantong ka deuh. Toh nyang jroh, toh nyang kon. Peue susah dari. Nah. Tiep uroe na seubut Nabi Allah deungon kirém pahala sigoe troh Fatihah keu teungku-teungku nyang ka syuhada dalam prang. Kirém Fatihah troh doa lé rakyat Aceh mandum. Di ureueng nyang mantong udép, nyang ka khianat keu bansa, tiep uroe caci. Pane na. Nyan cit. Hana jeuet peugah brok babah teuh. Macam ikheun dum. Iteupeue awak nyang ikheun na, iteupeue cuma payah uet cit. Peurah na teupeue payah uet. Iteupeue mandum. Mata hana iteupeue kiban ka mata boh Aceh ikheun keu ureueng. Nyan mantong peue susah dari. Na masa singoh lahé peumimpin cit. Namun jih seulagi mantong le organisasi inoe di Aceh, Aceh akan meusaboh. Nyan mantong. Seulagi na saboh watée ureuëng Aceh hana lé geutimang organisasi, berarti nyan ka geusurukan lagée jameun meurasa droe bansa Aceh, bék kira droe saat nyoe lam TRA, droe rateb survei, droe PNA, tiep partai meurasa bansa Aceh tuntut lagée tuntut referendum jak aju. Watée tuntut referendum jak bak Aceh, hana istilah jih. Hana jak goe, oh hana roh lôn, lôn rateb survei. Droeneuh, lôn TRA, ma nyang jak an? Nyang jak nyan keu awak jih nyan, keu organisasi tanyoe. Man pajan meusaboh Aceh. Memang tujuan peugah organisasi Rekom dari Jawa cit untuk pecah belah. Umpama tapeugah, meunyoe lheueh damé Aceh, na GAM 30 ribée droe, 5 ribée droe lam PA, 5 ribée droe lam PNA, eunteuk 1000 droe lam TRA, 1000 droe ka meukat boh timon, 1000 droe ka jak u blang, 1000 droe eunteuk ka jeuet khalifah rateb survei, 1000 droe ka jeuet, pane lom. Inan mantong ka muphom haba. Lam teungku rateb survei ka na gurée droe. TRA ka na gurée droe, ka na teungku dalam. PA ka na teungku droe, PNA ka na teungku droe. Untuk watée mantong ka meudebat. Lagée wali gurée, ka na wali agama, ka na wali nikah. Ya. Maknanya payah bang kanto syariat, karena nyoe payah na kanto hakikat. Oh, singoh lom payah peugöt kanto makrifat. Jadi han keumumang tu. Inan. Jadi ka lagèe Jawai keunan. Ha. Peugah droe, peugah Jawai, umara pih Jawai. Peugah droe Teungku Imum lam gampông bak hana rakyat Madinah. Inan ka hanjeuet tanong numpang lé. Mak ijo-jo. Di umara pih, di pemimpin Aceh bacut-bacut enteuk teunang. Tapeugah Prabowo talakèe dana abadi. Di ulama pih meunan, teunang tameurumpok gubernur enteuk. Ha, jadi ka memang meulih-meulih mandum. Meulih bak pancuri. Ha. Jadi jeuet di Aceh, pemimpin adalah ka jeuet keu pancuri, teungku ka jeuet ureueng meulih keu pancuri. Tinggai aneuk yatim nanggroe ngon ureueng gasien sagai meutem paneng. Ha. Nyang keu nyan. Soe tem grak aju golput mandum sigoe seluruh Aceh. Na payah lakèe merdeka deh. Bèk tatop sidroe meusaboh Aceh. Berarti hana meusambung lé teken kontrak ngon Jawa. Su jih awak-awak bupati watèe hana di istilah jih hanjeuet peubuet sapeue MoU, melanggar UUPA. UUPA melanggar Undang-Undang Dasar. Berarti han item calon lé bupati, han item calon lé keucamat, han item calon lé gubernur. Item. Hai cit nyan nyang mita pane item. Deungon han item sebenar jih ka berontak. Maka na pengkhianat, peue taharap bak ureueng nyan. Meuseu ata ka iteken lam MoU, hanjeuet peubuet. Leubeh tuha Undang-Undang Dasar rupa jih ngon UUPA. Ha, ka keunong peungeut. Berarti nyoe meunan berontak lom keudeh keulayi. Hana haba awak hana, kana dasar pengkhianat. Padahai di dasar han item calon droe awak GAM lé sidroe watèe hanjeuet peubuet MoU kan, lagèe nyang tuléh. Nyan ka teumasok berontak keulayi nyan. Nyan inan phon. Bèk salah. Gantung bak ureueng nyan. Ureueng nyan nyang mat nanggroe. Panglima ureueng droeneuh. Pang sagoe ureueng droeneuh. Ha, takheun wali, takheun wali. Wali upi-upi ata nyang keudroe nan. Bak kantô Mahligoe. Upi-upi ata nyang keudroe. Ureueng inong tang nyan. Ureueng inong tang nyan. Hana tang meunyeurah meusidroe, geupiôh mandum. Ha, berarti meunyoe neujak uroe nyoe bak kantô Mahligoe, nyan awak Pasè mandum tinggai nan. Ha, awak Pasè mandum. Ha, peugah aju. Sidroe hana pernah meunyeurah meusidroe. Uroe nyoe tapakat, uroe nyoe tem lom. Ha, mandum. Maka jih, bagaimana selama damé Aceh, hai jeuet jak sidroe-sidroe, sidroe maté. Ha. Dan selama damé Aceh pih, gohlom na, baik DPR maupun bupati atau gubernur, gohlom na ureueng sidroe nyang na baliho na nak calonkan droe geuh. Nyoe Teungku. Ha, kecuali meunoe, bèk neukira Sarjani ngon Abu Rada. Ha. Sarjani Abu Rada ka ureueng sidroe. Ha, Sarjani ngon Abu Rada. Nyan ureueng memang watèe nyan meunyoe gohlom ék tarék Sarjani ngon Abu Rada lé Muzakir Manaf. Karena leubeh awai ureueng nyan sajan Teungku lah. Meunyoe gohlom ék tarék, gohlom kong Muzakir Manaf. Oh, lheueh Abu Rada ngon Sarjani nyan ka lheueh keu jih. Maka jih peuleueh su. Na Abu Rada sajan tanyoe. Na Sarjani sajan tanyoe. Nyang keu nyan kong jih. Sigohlom nyan hana kong jih. Ha, bèk salah. Karena ureueng sidroe han item akui jih panglima. Ya, nama. Ha. Sarjani ka ureueng sidroe pih, ureueng Otong Pria, blah deh gampông. Ha. Anu, ho nyang geutanyoe geukheun lé ayah, ayah puwoe eungkot lôn, ayah puwoe eungkot. Sarjani. Hai kon lôn peukabé. Di seulama na teudong peujuangan Aceh nyang treb that jeuet keu panglima nyang keu Pawang Rasyid. 8 thon. Abu Paneuk 5 thon. Teungku Uma 5 thon. Teungku Lah 5 thon. Dua ribèe lhèe, Muzakir Manaf 2 thon gohlom teumé beujuang, ka teumé mangat jih. Hana maté teuntra pih, meusidroe pih lom bak droe kadang. Maté nyang gurèe, hana nampak peucok gaji enteuk. Ureueng galak that, kira. Ngon. Maksud lôn meunoe, droeneuh GAM awai nyoe, padub thon, 10 thon saja GAM. Seulama 10 thon GAM, padub droe na maté teuntra. Meusidroe hana. Mangkang gura. Hai, tanyoe tadi bui beuna mungkin dak po asai lé. Padahai neuk cok gaji. Ureueng karu. Ya, mbak. Maka jih GAM nyoe jih lhèe boh. Lhèe boh, nyang saboh kheun GAM delegasi lagèe Hasan Tiro. Lheueh nyan GAM diplomat, ya. GAM intelek. Saboh teuk GAM tuho seujarah. Hana muprang tuho seujarah, kan. Saboh teuk GAM prajurit, GAM muprang, GAM prajurit. Nyan jih tugaih muprang. Soai seujarah tiba hana peureulèe tahu jih. Peureulèe personil muprang. Hana peureulèe tahu. Maka jih kon beurarti asai ka mantan GAM lawét nyoe tu. Ka ituho seujarah gohlom. Keucuali meunyoe na iduek sajan ureueng AM awai. Ya, karena ureueng AM awai walaupun sidroe sapat, nyan teungku-teungku mandum hai pajoh lé aneuk budé. Ya, ukuran watèe cahit Pawang Rasyid ubé na rimueng nyatang iklik lam glé. Ureueng-ureueng gampông ye takot meungamuk rimueng treun lam gampông. Nyan barô kheun Teungku peujuang. Dan nyang lôn kalon pih, keuramat i Aceh saat nyoe, hana lôn kalon bak teungku-teungku pimpinan dayah. Nyang lôn kalon bak teungku-teungku peujuang jameun dum. Nyang iduek keuramat. Watèe tembak ladôm hana meubrok pih manyèt. Ha. Bak teungku-teungku peujuang jameun dum iduek keuramat. Iduek kuasa Allah. Kon bak teungku-teungku nyang pimpinan dayah lôn kalon. Ateueh nan teungku nyang ka beujuang Aceh, disinan iduek keuramat nyang lôn kalon. Bak teungku peujuang. Maka jih lôn ikot peujuangan, walaupun kon lanseue prang, namun jih meuka lôn ikot ju ureueng nyan. Meupeulaén lôn teupeue sikrak sapeue deungon seujarah ka lôn ikot ureueng nyan. Na narit-narit pintat inan. Ha. Nyang keu meunan, Teungku. Jadi, kon beurati asai ka ipeugah droe mantan GAM eunteuk jih ka ituho dum ho kon. Ya. Na GAM nyang na sikula cit, na GAM nyang hana sikula cit. Na nyang putôh sikula eunteuk geulantoe, putôh SD nyoe jih. Alah, tamong GAM ju. Na nyang ka troe piep bakong. Na nyang pada ilet ipak lé icue neumeulieng gob. Rasa pancuri tamong. Ha, jadi, di saat untuk jih na ureueng dalam organisasi nyan nyang memang niet kon nyang gleh até, kon nyang brok kon organisasi. Awak GAM meunan mandum kon, na nyang lillah karena Allah cit. Na nyang lillah karena Allah, na nyang karena harta. Ha, adak maprang masa Rasulullah kon na nyan cit. Na nyang watèe soe peugah meunoe lé Teungku nyang peugah lagèe prang Uhud. Nyang ka lheueh peugah lheueh maté musoh saboh regu han geubi treun ilèe teuntra peumanah, dudoe ka ieu harta dum ka daleh-daleh nyan harta na cit. Troh musoh laén ka maté, sajan harta na cit. Nah. Jadi na nyang niet woe bak Allah karena Allah syahid, na nyang dari dasar niet droe memang dak jeuet beu ilèe maté, bèk ilèe maté beuteumé cok hasé na cit. Nah, nyang lillah karena Allah kan karena agama, bela agama Allah. Nyan nyang syahid. Nah, nyang niet tamong phon memang Beuteumé duek bak mat tampok, nyan memang keu jabatan. Nyan dari dasar geutamong ka na niet. Ha. Lagée tanyoe jak bak dayah cit. Tajak bak dayah na nyang niet beujeuet keu teungku, beujeuet keu katib, eunteuk ka na gaji, beuiboh keu kawa, segala macam. Memang niet keu jabatan dari jak bak dayah. Na teungku nyang watée geujak bak dayah beuniet untuk keu glah fardu kifayah untuk peubuet ibadat. Glah ngon Allah na cit. Na teungku nyang geujak bak dayah mangat jeuet keu teungku, mangat jeuet keu caroh aneuk murit nyang lagak. Jadi kan, meunurot niet watée geujak bak dayah, meunan cit lam teuk prang teungku. Ya. Lam mita raseuki meunan cit. Na ureuëng watée mita raseuki asai ka haleue, na peugeubi keu aneuk ngon peurumoh ka jeuet. Na ureuëng bang buka usaha, beuék buka cabang. Beumakmu. Na nyang bang buka usaha beuék geubloe moto. Nyang na niet bang buka usaha ka kaya singoh, beuturi lé ureuëng beujeuet keu calon keu bupati. Na cit jabatan. Na cit watée ka kaya geujak mita aneuk toke nyang lagak rupa. Jadi nyan macam-macam bak niet nyan, bak phon teungku. Ya, jadi bék tapeusalah organisasi. Organisasi nyan cuma nama. Ha. Nyang namun jih, wali ka jroh bak Allah. Ka hana ék peumeurdeka Aceh bi lé Allah, ék nan amanah bi lé Allah, ka ék geupeuturi seujarah bak aneuk cucoe. Nyang keu nyan, judul jih. Mohon ku kan? Ye, lagée nyan na nyang ureuëng jih neubantah cit eunteuk. Ha, meunan. Assalamualaikum. Ka lheueh sawo lôn droeneuh. Nyoe ék poh 4 berarti 2 minét eunteuk nyoe jeuet sawo. Ha, sawo ék poh 4.30. Ya, ya. Nyang keu lagée droeneuh peugah nyan dalam peujuangan nyoe, saban lagée tanyoe jak u dayah meunurot peue keinginan. Nyoe, Teungku. Ya, ban tadi teuma ilôn bukon hana lôn teupeu peugah peulaén dalam peurang dalam hai nyoe, han jeuet tacok bri saboh keusimpulan kon syahid dan han jeuet tacok saboh keusimpulan syahid, nyan teuseurah bak Allah. Ya, karena bukon, karena bukon nawaitu sidroe-droe ureuëng nyan hana tateupeue tanyoe. Nyan hana tateupeue tanyoe. Jeuet. Ha, ban. Ya. Nyoe ka jeuet tahu nyoe, insya Allah ka tunggu. Ya, cuman peue nyang peureulée tapeugah, oh, masalah bukon takeunak cok Aceh balek, insya Allah tajalankan laju seberapa yang boleh, kan meunan? Ya. Ya, tapi meunyoe peundapat lôn bukon bék tajak peugah nyoe, tajak peugah jih dari peue peureulée tanyoe tujuan utama tanyoe taneuk cok pulang Aceh nyan mantong-mantong. Ya, jadi meunyoe tajak peugah nyoe, tajak peugah jih, ilôn meunyoe peugah-peugah keu gob, hana galak lôn, sabab bukon keusalahan gob nyang di takalon, keusalahan droe teuh pat takeunak peuduek. Nah, keusalahan droe teuh, ha. Berarti untuk malam nyoe lé tapeugah, silapeh nyang lôn cok iktibar, nyang dasar hana meuturi sama Aceh nyoe ka silaturahmi, nyang keudua, tapeugah nyoe untuk na seumangat nyang ka keundô ka geuteupeue sikrak dua krak, di ka seumangat laén untuk geuteupeue lé. Ya, betul. Ya. Bék dua sejarah nah. Ya. Ka seumangat lé silapeh walaupun seumangat jih 5 minét. Enteuk ka biasa lom enteuk kan. Ya, ya. Ureueng teungoh peuet tu balée, pas geutreun balée enteuk ka tuwoe kan nah. Ka tanggong jaweueb droe lom nyan. Ilôn, tapi lah kan. Kan makna tasidek individu pribadi perorangan. Nyoe sibarang kata nyang galah, nyang galah, galah dah peutrang jum tu lagée cerita Aceh Bang Am, salah geuh nyan nyoe. Pasti. Inan keusalahan geuh nyan. Oh, salah panglima geuh nyang tapeuduek keu panglima geuduek gubernur. Memang wajar tapeugah salah kan, makna pendidikan jih kan. Lagée Cik Lah peugah nyoe. Kon makna jih tapeugah memang salah, hana salah. Darah geuh 30 ribée leubeh bansa Aceh roh ipeuduek keu panglima, masa geuduek keu gubernur, soe yue geuh nyan. Peue atra geuh nyan nyan, payah lakée idin nibak bansa geuh. Kon tak peugah makna geuh nyan, geuh nyan meukawen saboh dua lé nyan pribadi kan. Berbicara kepentingan nasional, bak kepentingan nasional tapeugah. Wajar tapeugah, kawé weueh ureuëng nyoe. Nyoe meunan Abu. Khawatir geuh nyan, khawatir geuh nyan bah geucok donya ju geuh nyan hana hanjeuet nyang meunan. Tapi keu hana kekal cit nyang meunan, meunan tacok. Maksud jih na peugah bék geumaséh papa, bék seutia maté watée gohlom tapeubuet, karena keukepatah inan, hana apa, hana aduen, hana ma, hana yah, teunama ka meulanggeh. Nyan pat habéh laju. Sah inan huköm kok balée, watée ka teujadi lapangan bék kapoh nyan ayah lôn. Ya, ya. Nyang takeubah-keubah nyan keu merajalela sampoe uroe nyoe tujoh boh keuturonan, deungon saboh tu keuturonan göt. Nyan dali ya. Meunyoe tadong bak pribadi, memang hana huköm aneuk hakimi ayah. Dalam perjuangan hana meuceukat ayah nyang kon atra keuluwarga taba. Nyang ma peukhianat mandum jitubang babeh. Mana hana geukheun nyang paneuk koh lhée nyang panyang koh dua. Nyan bah geubi penerangan lé Cik Dah mantong. Hai, geubi penerangan teuma. Jinoe ka ada dan peugah sesuatu, ureuëng nyoe hanjeuet nyan ayah kika. Ilong kon gudang bak ayah, gudang bak nanggroe nyoe pengkhianat nyan hanjeuet babeh. Oh, meunyoe memang na referensi hanjeuet babeh, keunan ayat nyang geupeugah nunduk-nunduk lé ureuëng tuha jameun. Nyang dasar 120 droe ulama Aceh peugah nunduk negara Aceh. Bék ayat ureuëng nyoe, ayat KMC. Kata droen peugah memang teugaré. Cuma untuk tavonis meudeh meunyoe hana payah tavonis memang ka deuh meunan Teungku. Iban tapeugah mandum. Kon, bék neudong bak NKRI pih, nak nilai vonis lagée nyoe. Hana kacau ngon kalon. Payah dong manuduk lagée nek teuh kalon beurokon. Padahai geudong manuduk Al-Quran hadis ka. Jadi watée geukheun nyang paneuk koh lhée nyang panyang koh dua geubi peurintah tu tuai kan hana kacamata geuh kalon. Inoe dadong bak keuchik, ureuëng nyoe takalon dek gob ni deuh manuduk NKRI. Bak anjeut peusalah-salah, belum nyoe inan luwat. Pulang beurokon saban-saban pajoh pucuk salek dua geuh. Dua geuh nyan ureuëng nyoe ka geuduek bupati saboh, keu camat saboh. Wajar, tapi nyan na meutujoh urosan pajoh pucuk salek ureuëng nyoe ka geujak wéh-wéh keudroe-keudroe siblah aki, kadang keuneuk mo meurosa nyan. Hanjeuet, hanjeuet teupeh keunan bu. Nyoe cukup luwat tu. Betul, betul. Meunyoe dua geuh saban-saban nyan teubaho geunikmati kemewahan, hana masalah. Tapi watée masa nyan doa jibi lé rakyat, bahkan dalam rahim kon ka ibi doa beuseulamat geuh uroe nyoe, na geuakui uroe nyoe. Nyang keuh nyang meudarah Aceh, ureuëng Aceh saat nyoe lheueh damé nyang keuh nyan. Tapi keu kan bahaya geuchik ngon camat, bupati dan gubernur, uroe nyoe nyang hana jabatan cukup paléh uroe nyoe buprovokasi bansa, uroe nyoe gantoe ideologi. Nyan nyoe kutumo masalah ilong sikit dan dua ke. Ilong terus banyak gula cak gurée, kok that paléh nyan, 5 thon tiga nyoe kacop, nyoe kacop. Ji na kepentingan, tapi secara nyata uroe nyoe jabatan tan nyan cukup marah menjadah ureuëng. Sebab dah likot Seurayong na ATM jih mah na peuledak dupat ata nyan. Jabatan hana, péng na. Hana peusakai geukeubah menteri bèe pi rumoh bèe raya, sawét ikot luwah kah? Kan ni teuma beutôi peugah data-data meunan, cit ka data mandum bak Seurayong dah peudong dah ukeue. Dan meulakée dah peudong kah? Nyoe ureuëng Aceh meunyoe ku meusaboh, seubeuna jih até mantong meusaboh. Ha. Nyang masyarakat ka ramé that, kheun padub droe sagai nyang keunan hanjeuet ék tabileueng. Tapi nyang masyarakat pada umum jih lam até, mandum lagée droeneuh cit, lagée ureuëng nyang gurông, mandum lagée nyan. Ilong meunoe gurée, sama mandum. Abu, nyang lôn preh uroe nyoe, ilong sidroe aneuk nyang tilot uroe nyoe, ataupun cuco daripada Aneuk Hasan. Meunyoe di saat ayah ka maté uroe nyoe, soe-soe aduen beudôh dong ikeue ka hana lé ayah ka maté, ayah aneuk hai ataupun adoe hai na lôn lantoe ayah ka empat. Nyan lagée kupreh. Berarti meunyoe di Aceh kan mantong ramé that aneuk syuhada ngon gam-gam nyang ka lam jabatan nyang meunan na peugah. Berarti cuma gob mat kerani, jadi istilah jih dan sang ramé that wayah hana. Ramé that aneuk-aneuk syuhada nyang iteupeue bah masalah pakiban watée masa konflik. Mah hana ipeulahé jih bahwa pakiban, peue na kheun, uneuk-uneuk lam até jih dendam keu Jawa, meunan peugah, dipoh ureuëng chik, darah meugantoe darah nyan. Nyan pane na tuwoe jih mah hana ipeulahé. Ya. Meunoe gurèe. Ni. Ni peugah peukara peulahé nyan, ilôn teuleuku aneuk miet na deungoe bahasa ureueng nyoe. Watèe tameucikot peujuangan peukara syuhada, pajan muprang dayah keuh. Tariwang bak dasar meunoe. Sedangkan geupeugah lé Nek Hasan nyang bi doa nyan syuhada, meunyoe na keureubeuen. Nyang bi darah nyan syuhada, meunyoe na keureubeuen. Nyan nyang mat udép muprang tapeugah dan harta laén sebagainya pih keureubeuen. Ureueng nyoe nyang diklaim nyang mat udép teuka syuhada kah? Ya. Nyan kon nyoe ideologi awak Belanda laôt pih tapeugah lé. Jak peupeucah beulah antara ureueng teureukah jamoe ngon ureueng teureukah harta, bahkan darah. Ya. Hana miyueb manyang bahu, hana taduek bahu. Beujeuet teuhukôm nyang gabuek lom, jitakoh dalam ayôn ni. Teudia aneuk lingong dua aneuk teupeu. Meunan gurèe. Ya, nyang keu di saat ka tapeugah maksud jih geutanyoe dalam grup nyoe maksud jih bacut sapo, berarti nyan memang ata dari até ka tapeulahé. Jadi, beunyakin bahwa kon tanyoe mantong nyang memang terasa lagèe nyoe. Dum aneuk-aneuk syuhada cit dum di Aceh nyang lagèe tanyoe cit até mantong pingin cit berjuang. Ya, masalah. Dum mantong. Ngaji lôn peugah lôn ramé aneuk korban konflik ngon ureueng GAM. Sidroe maté, syahid ayah. Na aneuk meutujoh. Sidroe syahid ayah, na aneuk meulimong. Dek nam tamah. Cuma lam até keubah tanyan. Tapi di saat untuk jih meugrak, lagèe ureueng meugrak lagèe referendum, dari pane dui beudôh ramé ko. Nyang keunan uroe teupeu berarti teuntang ramé ureueng memang pingin beumeukleh dari NKRI. Meunyoe hana kira lé. Lagèe ureueng peugah meunoe, ureueng Aceh duek teungku, Jawa ka na lampôh di Aceh. Nyang duek teungku nyan gohlom teuntèe kon syuhada, nyang hareuta ayah habéh meusiribèe péng hana tinggai lé geupeubloe dalam peujuangan. Di saat ka damé uroe nyoe, aneuk-aneuk geuteugot meureuroh. Ya. Nyang syuhada nyan seucara peue? Seucara hareuta. Ya. Bèk taklaim uroe nyoe hana kamat budé, kah ka kon syuhada. Nyan pane nyang politik-politik ideologi Jawa mandum. Sang-sang watèe ka na pông tidak butuh lagi plan dan péng. Hana mada ngon pông tanpa plan péng. Nyoe man lhèe Droe geuh, bi lé Allah, cit bak geudong inan. Kan ka beutôi. Mai droe keu nyang doa datang keu meulakèe beutrok, ka ipok ju keudè moto gara-gara jih gop-gop macet jalan. Nyan jih si, nyan meulakèe, hai tanyoe. Hai lôn keu meudoa, urusan bak kah? Ya Allah. Hai tanyoe doa tabantu pimpinan zalim. Ya Allah, ya Tuhanku, yang anak bangsa, yang bagai pok moto, ya Allah. Lôn tak meudoa. Dan beumendali. Tameudoa beuanco pimpinan zalim, walaupun peue ipok lé moto, peue rhot lam parék meulantoh. Ya. Tameudoa teutap, payah meunca beuanco pimpinan zalim, kewajiban tanyoe. Ya. Beuseutrok mandum nyang meunan tameudoa. Jeuet cit bèk ipok lé moto. Beuseutrok sidroe nyang pajoh hareuta aneuk yatim fakir miskin di Aceh. Nyan bri Allah beuseutrok mandum pemimpin-pemimpin zalim nyan. Jeuet cit tameudoa, hana payah tameudoa khusus beuipok lé moto. Jeuet Teungku tameudoa peugah nyan. Adak lôn na tameudoa cit lagèe lôn doa. Karena meunyoe hana anco nyang batil, pakriban cara lahé nyang hak. Jih beuanco nyang batil ilèe, baru lahé nyang hak. Wa qul jaa ilèe. Kon berarti na nyang hak ilèe baru anco nyang zalim kon. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqal batil. Berarti peuanco nyang batil ilèe. Lheueh peuanco nyang batil watèe prang Badar. Baru watèe goe nyan ka anco nyang batil, ka teudong nyang hak. Nyang keu meunan. Memang tapeudoa deh peuanco nyang batil. Nyang lom beutôi ka jeuet baju beutôi bèk teulat tu. Gèt nyoe ka poh peuet lewat. Ilong kala. Oh, oke. kali ni. Kadang ureueng droe na lom deuh. Tengok lé, oh, Teungku Amanah Indatu. Kadang-kadang na hana pajoh sawo, kadang uroe raya, uroe Jumat, ataupun na uroe Sabtu kah? Hana peugah. Nyoe meunoe neupuasa ju ilée, kira-kira teungoh cok uroe ban neu ka na aneuk buleuen, neubuka ju leuhô. Kira-kira kalau teubiet aneuk buleuen atau poh 4, neusambong ju sampai ibang maghrib, hana peue-peue Teungku. Ilôn meunoe. Sampai susah droe bak uroe raya. Meunoe kukira gurée kan. Keu nyoe pakai macut na bateri dah. Gerhana berusaha kan 15. Nyan dapat-dapat. Ya. Teungku. Tapuasa ni 14 uroe baru. Jadi, sedangkan puasa, taniet tapi lam sithon sibuleuen, 30 uroe kan, meunyoe dong 30 sa, karu buleuen gob kan, beungèh gob kan? Ya kan? Ah, jeuet takheun nyoe ilée Teungku, karena kiban peugah. Nyoe ngon jameun laén, meunyoe jameun geujak u Lhoknga, geujak eu ngon mata lahiriah. Na aneuk buleuen muda, sabit muda ikheun. Nyoe saat nyoe, awak Muhammadiyah ikalon rot astronom, lheueh nyan awak NU kalon rot teropong buleuen. Ha. Kan, jadi, nyoe tadong 15 baroesa gurée, maksud lôn peugah. Tadong 15 mantong baroesa, berarti ka 14 uroe tapuasa. Gerhana malam nyoe 15 ka buleuen, saban-saban takalon. Berarti tinggai tawét na jaroe kan, beuna tanyoe sibuleuen kan, sabab taniet sibuleuen kan. Beda siuroe ka jeuet lah. 29 uroe. Jadi, antara 14 tanyoe ngon 16 uroe teuk baroe na 30. Sedangkan malam nyoe buleuen ka 15. Meunyoe tamah 17, harôh buleuen gob, beungèh gob kah? Soe beungèh man kira? Kan meunan lah, dan peugah kah? Berarti meunyoe uroe Sabtu, uroe raya, puasa 30. 30. Oh, meunyoe uroe Sabtu, uroe raya, puasa 30, ha? Meunyoe dong uroe Jumat, berarti 29 uroe kah? Man menurut keyakinan ureueng kah? Keudah sunyi dia kah? Singoh Jumat kah? Puasa. Oh, nyoe na singoh uroe raya, Teungku. Singoh Jumat kan? Teungoh beungoh Hamèh na singoh uroe raya. Oh, singoh Hamèh. 30 si puasa. Oh, 30 si puasa. Oh, putih peugah Jumat. Jumat lusa dah. Lusa Jumat. Teungoh beungoh Hamèh na puasa daerah Lôn Labu na Hamèh nyang keudeh u Peuleukeung kan? Ha? Daerah Lôn Labu Hamèh nyang teungoh beungoh uroe raya ka na puasa 30 cit. Teutap tu 30 ka na jih awai dua uroe nyan. Oh, hari ini Khamis. Meunyoe takalon bak lahé cara tanyoe ureueng awam nyoe, nyoe bak buleuen ka cocok tan. Uroe Jumat habéh buleuen. Meunoe Teungku bacut kan. Nyang masalah buleuen, meunyoe nyang rayeuk inoe kan Muhammadiyah ngon NU, ilée tapeugah di Aceh lé. Karena meunyoe di Aceh, ureueng Aceh pun ikot keudeh cit. Ata tapeugah bah nanggroe meunoe ka ikot keudeh cit utusan jih. Jadi, meunyoe ureueng Muhammadiyah, nyan bèk lé uroe raya. Sithon sigohlom puasa, awaknyan ka ipatok ju uroe Jumat. Puasa phon teuh. Nyan hana ieu lé aneuk buleuen nyan. Nyan. Meunyoe NU, awaknyan ikot insaf, Ma, deungon lé, meunyoe NU, Jadi, tanyoe kan na dua boh penyelesaian. Nyang insaf, nyang NU hana diputuskan ilée untuk jih, lhèe buleuen teuk puasa ka meudup uroe, hana diputuskan meunan. NU dua uroe teuk karab puasa, teutap maté kalon aneuk buleuen, peue singoh peue lusa. Nyan bandingan jih. Ya. Meunan cit uroe raya, uroe raya, awak Muhammadiyah gohlom uroe raya, dari puasa phon awak ka idudukan nyoe uroe Jumat. Uroe raya. Di awak NU walaupun ka puasa 28, teutap maté kalon cit bak 29 bak 30 peue ka na deuh aneuk buleuen. Nyan perbandingan jih. Ya, meunan. Perbandingan jih nyan. Teungku. Ya. Teungku tanyong. Tinggai lôn yo mantong biet-biet dan lôn ilée mantong kelas SD ataupun mantong alif ba. Ilée teungku-teungku ilée peugah puasa, puasa ju na kalon-kalon buleuen ilée jameun. Nyan Teungku nyang gét that. Jadi, ayo ka lheueh peugah pakai alat kalon buleuen. Meunyoe ureueng awai geujak u Lhoknga geukalon aneuk buleuen. Lé keu kalon buleuen. Jadi aneuk buleuen sabit muda, bukan buleuen sabit, sabit muda. Jadi watée geu-eu bak Syakban tu nyoe ka abéh Syakban. Jadi na lhée uroe nyan memang hana teubiet lom buleuen sabit, tapi ka sabit muda. Jadi watée di saat kheun singoh ka jeuet puasa, ureuëng masyarakat biasa diikutlah ulama awai kan na geupeuthée lé Allah. Di sibalik geu-eu tapi na geupeuthée lé Allah, na geujok peutunjuk. Ka geupuasa geuikot teungku. Jadi paih watée uroe raya pun teungku singoh na puasa mantong. Tapuasa. Ban puasa, mang kadang buleuen hana deuh lom nyoe. Tapuasa ju ilée, singoh takalon aneuk buleuen. Watée di saat poh 3 watée, poh 2, poh 1, watée kalon ka deuh aneuk buleuen sabit muda. Lheueh geujak buka aju. Geujak buka aju untuk malam geutakbir. Tapi di saat poh 3 u yup, poh 3 u yup, baru teubiet aneuk buleuen, nyan teutap hana geubuka lé, geubuka watée meugreb. Takbir teutap untuk malam. Nyan berarti cara teungku awai hana lé perbedaan. Ya, walaupun hana lé alat teungku awai, tapi teungku awai hana lé perbedaan dan hana galak meudawa, hana galak peuthide. Di awak Muhammadiyah peuthide, di awak ulama nyan peuthide, peuthide kiban. Walaupun iteupeue lé ulama Muhammadiyah, Muhammadiyah hana ikot ulama. Iteupeue lé Muhammadiyah, uroe Jumat NU geucok. Awaknyan icok ju uroe Ameh. Peuthide. Icok uroe Jumat. Baik uroe raya ureuëng NU geucok uroe Sabtu, awaknyan icok ju uroe Jumat. Beuawai awaknyan di uroe. Nyang peureulée peugah, nyang awai uroe raya atau awai puasa, kon beurarti ureuëng nyan nyang leubeh awai teupeue nyang bahwa ka teubiet buleuen kon. Beutôi cit. Ke, meunyoe jameun-jameun hana pertelingkahan, hana berdebat lagée jinoe. Nyang banyak maka jih ureuëng jameun hana lé meudawa. Hana lé meudawa. Meunyoe u jinoe ulama sama ulama, teungku sama teungku, tateupeue geumeudawa, peue tateupeue lé geutanyoe ureuëng awam. Nyang meunyoe jameun-jameun hana tateupeue geutanyoe. Jameun-jameun meuteungku sama teungku pih hana berkomunikasi, kecuali geujak bak saboh teumpat meurumpok dua geuh. Nyan baru na pembicaraan, meuhan hana, meunyoe jinoe pane nyoe lagée nyan. Nyan ban. Teungku nyoe peugah haba geudeungoe lé teungku jih, teungku jih peugah haba geudeungoe lé teungku jih. Ya, meunan. Meunyoe jameun hana. Ya, meunan. Itanyoe jameun-jameun tentang politik nyoe meutateupeue pih tan pakiban cerita politik nyoe. Lawét na TikTok nyoe, lawét na FB nyoe, pokok tateupeue pakiban perkembangan dalam politik. Ya, ipajoh meunoe, ipajoh, ipajoh, ipajoh meudeh. Hana tateupeue jameun-jameun. Jinoe baru tateupeue lagée contoh Prabowo nyoe pokok. Jih kan 40 padit sagai meuteumé padit, 30 leubeh meuteumé sagai kan? Ya. Berarti kan? 30 leubeh, Anies 63. Nyoe tateupeue lé geutanyoe jameun-jameun, paling na tateupeue. Berarti cit lah kan? Teungku jameun le ileumé peubuet ngon ileumé peugah. Teungku jinoe le ileumé peugah ngon ileumé peubuet. Ya, meunan. Ya. Ya, betul. Maka jih teungku-teungku jameun le nyang keramat. Ya. Keramat cit, keramat. Ya. Ya, berjuang, berjuang aju. Hana lé peugah, berjuang, berjuang aju. Teungku lawét nyoe. Lheueh geupeugah 16 thon, hana berjuang-berjuang lah. Ya. Jinoe bèk tapeugah untuk pejuang masalah tabibeuh nanggroe lé, untuk silaturahmi mantong agak hana watèe ureueng. Kiban tapeugah saho lé. Saboh, saboh. Untuk silaturahmi kadang han tem jak-jak. Kiban tasaboh. Nyang keu bak TikTok, han sempurna, han hasé. Hana takalon wajah dan Beutatapan peuet mata ka taturi, nyoe beutôi ureueng beujuang hana sibagian-bagian ureueng tu'oh gilak-gilik nyan. Dari segi tuboh. Nyan meunurot lôn awam kan. Ya, meujinong meubak TikTok jalan. Untuk peusaboh keu nyan, silaturahmi lé utama. Dek wali geng ilée ka meuturi droe cit bansa ka hana mungkin ya haba bansa lagu geumari luwa nanggroe rot TV. Lagée Teungku Abdullah Syafi'i nyan cit geujak teudong wilayah nyoe lôn. Maka jitem bansa ilée, meunyoe jinoe hana tapeugah rot TikTok lé kam tonton, silaturahmi tan. Peusaboh, peusaboh, tang ham saboh. Ujoe nilai punya bukan, nyan meunurot lôn awam. Meunoe lôn kabeuek kan. Ini peukara meusaboh, meusaboh, banyak pandangan lôn kan nyan. Jinoe nyoe tapeugah ureueng tapeujuang untuk keuneuk agama droe, nanggroe droe. Nyang peurtama, apong tan taseudia ureueng nyoe. Nyang keudua, plan pih tan taseudia. Bahkan péng pih tan taseudia. Soe tem? Ureueng awai pong geuseudia, plan geuseudia. Lheueh nyan péng pih geuseudia. Jadi, inan na keureubeuen teuk, apapun keureubeuen, peue teunaga, peue péng dan lain sebagainya jih. Jadi, hana sia-sia udeb. Ha, udeb geuh nyan mulia, maté geuh nyan pih teuntée saja leubeh daripada syahid. Nyan lagée beda. Lagée contoh uroe nyoe tapeugah duek nyoe wéh-wéh bansa teuh gara-gara beuncana. Ka tingkat duek teuka nyoe meungeumih bak ureueng Aceh, ureueng Aceh ka meungeumih bak jih uroe nyoe. Iklik keu meudapo nyoe, iklik keu meudapo jih. Jadi meunyoe taneuk peugah nyoe yak bansa hai tak peujuang hai tem. Kiban cit meunyoe hana ipeugah rumoh lewat nyan uroe nyoe meurasa droe bansa Aceh tapeugah lé geutanyoe rumoh. Tabi pong. Lé tabi pong, tabi plan. Karena butuh plan ka gadôh ekonomi keu nyan tajok buet. Lé nyan tabi péng. Ka siap tabi nyan tatanom di ideologi Aceh Merdeka, tapakat teuk ka item. Pruet ka droe. Sang meunan maklum, meunyoe tapeugah-peugah mantong hana tajok pong, hana tajok plan, hana tajok péng, sang lôn han kutem cit keu ningkat laén. Meunan nyang mulia. Nyang keu nyang peujuang-peujuang jinoe pun bèk-bèk hai jok keu ureueng laén keudroe kadang han glah. Nyang nyan cit bèk dan jikot beukara glah hana glah, setidak jih uroe nyoe meunyoe taneuk beutôi-beutôi tem uroe nyoe, bèk tapeugah keurusak beurat. Nyang tingkat seudang ringan mantong ka na bangke kayèe. Nyang meurasa turi droe, tusoe droe, taglang kayèe nyan. Leubeh na keumampuan. Nyan tajok teuk buet teulaku plan. Lé nyan tajok péng. Tahu jih beutôi, gaya dia peugah. Tahu jih nyang saling bantu-bantu, ya. Tatamong di dalam rumoh di tok nyoe tapeugah meusaboh lah rumoh jih peugah meusaboh, nam boh parlok, limong boh hon meusaboh, hana meusaboh. Pane teuma persiapan hana terhadap lôn peugah lhèe boh. Pong hana secara hukum geutanyoe, secara PBB pih tan pong, plan secara hukum geutanyoe pih tan, keputusan, péng pih han. Pane meusaboh. Taeu contoh baroesa awak Iran jiprang peumimpin, hana meutrép ka lahé aduan geulantoe ayah aju. Dong duek peumimpin adoe. Dia ka hanjeuet dong. Teupeu, teupeu, teupeu. Bak meusumpah galak baroesa teuntang meupaksa nyan sumpah nyan. Kadang mengaku nyan keuneuk ayat teungoh dapat yub karena ka darurat sipil dan militer. Balong lôn hana dapat gadong, kuduek, kuduek keujeuet wali. Trok, trok keunan reuloh gob-gob nyang na. Meunan sang pandangan lôn nungku abeuek. Jih hana mengenal perubahan masa inan antara sang leuhu. Nyang jamaah nyoe hana huköm teuntang secara Quran ataupun hadis. Wajéb reuloh jamaah 21 thon, 30 thon, 40 thon hana. Bak droe sendiri Rasulullah saban-saban ada pun lhèe uroe ka deklarasi bak sahabat. Hana geupeutrép. Ong politik, politik ju pun propaganda. Kadang na lagèe cerita Nabi nyang awai ajaran Fir'aun, keuneuk jak. Hana masalah, penting ajaran Fir'aun bèk ikot. Nyoe hana jamaah reuloh, ayat tateupeue, hadis tateupeue, peuduek peudong dan mupat. Lheuh kiban geusuon ngon bansa Aceh. Barô BO PKH kan jeuet keu ipai lé. Ureueng nyan bak geutanyoe, geutanyoe ipai nyan. Keu leubeh keu ureueng Aceh lé nyan. Keu meunan cit, meunyoe peundapat lôn maka jih di geutanyoe dalam hai nyoe peundapat berbeda-beda, kan? Tapi meunyoe peundapat lôn ngon jih peue nyang tapeureulée nyan tacok. Ya, bahkan lagée di geutanyoe peue takeunak cok boh u tuha nyang muda-muda takeubah. Ya, ban peuleupeuek-peuleupeuek nyang ka tuha tapeugleh, nyan wajar. Tapi ilôn peue keuh meunyoe taék u sigoe laju boh-boh muda takoh laju, nyan ilôn hana satuju. Cuntoh jih, geutanyoe peue keuh taneuk cok nanggroe. Taneuk cok nanggroe mantong. Hana saléng, hana payah tanyoe saléng bermusuhan dengan bukon suku-suku laén. Jinoe peue keuh tajak peusalah keu Jawa, ka pulang ka puléh. I Jawa nyan pih bukon nyang troh u Aceh jih bukon na arahan cit. Dan di Aceh pih na ureuëng teurimong. Meunyoe hana ureuëng teurimong di Aceh, han mungken Jawa nyan trok u Aceh. Nyan harôh neupahami lé droeneuh, kon dijak laju di jih peue keuh ka meuteuntée teumpat dijak duek laju. Hana, ka lheueh diatô atra nyan ateueh peusetujuan peue keuh ulée Aceh. Nyan, meunyoe bagi lôn, awaknyan hana payah tapeusalahkan, oh pakriban cit talét jeuet. Awaknyan pih awak deuk cit. Nah, cuntoh meunoe. Nyoe perumpamaan nyang mudah neumuphom, beuh, sama ada ureuëng droeneuh setuju ngon han setuju, nyan teuseurah ureuëng droeneuh. Di geutanyoe teungoh taduek diyueb bak kayée. Sibak bak kayée neumuphom beutôi-beutôi peue nyang lôn peugah nyoe. Teungoh taduek diyueb bak kayée, tiba-tiba bukon jitoh ék manok u ateueh teuh. Muban takalon, muban tacok bak jaroe tacom, oh, ék manok. Muban takalon u ateueh, memang ya jeulaih manok di ateueh pat. Manok nyan jih na bulée, maka jih troh u ateueh. Jadi di geutanyoe kareuna palak teuh keu manok, takalon teuk manok udeh. Ateueh jalan, ateueh tanoh, meubulée tan jih meudroe ha ék peutimang. Nyan keuh manok nyang yueb nyoe tasipak. Na wajar? Nyang toh ék pat manok manyang. Manok meunyo hana bulée jih hana mungken ék iék u cong bak kayée. Tapi kareuna manok nyoe jih itoh ék ateueh geutanyoe, manok-manok nyang hana bulée nyoe pat diyueb tapeusama, nyan meunyo bagi lôn kon. Nyan, bah, nyan prinsip lôn. Ijih tacok nyang peureulée, hana peureulée takeubah. Nyan, bah, ék nan sagai dari lôn. Ya, betul, betul. Ya.